Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kuba, zapraszam na kolejny odcinek z GTA 5. Tym razem zaczynamy Franklinem, nie Trevorem. Lecimy na górę, tutaj zaznaczyłem sobie jakiegoś nieznajomego i dziwaka, który jest pierwszy z brzegu. Oczywiście musiałem zahaczyć, uszczerbić sobie lakier. Dobra, super misja, super moc Franklina znaczy się. Tak, przywaliłem w ten płot, no nie wierzę. Tak czy siak, lecę po tego nieznajomego i dziwaka tutaj pod obserwatorium. Zobaczymy, co ta osoba, kto to jest i co od nas chce. A potem myślę porobić jakieś misje główne. Oczywiście, typu... Właśnie tutaj Devin, Weston u Franklina i tam misja u Trevora, która jest, się rozgrywa u Lloyda albo Wade'a. A to jest ta misja z psem. Hey boy. Hello boy. What's that? You said a man is stuck in a tree. And he needs my help? Part of you would rather leave him there because he's a bit of a dick. But you're doing your civic duty. Okay, shit, show me. Teraz, skąd Franklin umie rozmawiać ze zwierzętami, tego chyba się nigdy nie dowiemy. O, kondycja nam wzrosła na stówę. No, chyba za dużo wypaliłeś się. He just jumped out of fucking helicopter. His parachute failed to open. And now you kind of wish he'd missed a tree. But morality is a human construct and you are not hardwired to think that way. I can't believe I'm getting smart talked by a fucking dog. Say what? Wait, you talking about my kind of bitches or yours? This shit is getting weird now, man. Hey. Man, you wasn't wrong. Look at this fool. Oh, come on, dude. Do me a solid here. Hey, bro. Szkoda, że nie można zobaczyć tej sceny, kiedy pies ucieka, nie? Znika ten nagle. You got, homie? What dog? That dog that saved your ass, man. Dude, I have no idea what you're talking about right now. The fuck? Aww. Hello? When you got a moment. Here my bad, dog. Oh. Oh. Oh, man, that was wild. Woo! See, I'm not an adrenaline junkie. I'm a control junkie. Yeah, that parachuting is intense, man. And hey, if along the way I figure out what it means to be alive, well then... Let's just make this a little spiritual and say I'm on a thought journey. Shit, nothing helps me think clearly like shitting myself while I'm heading towards a certain death, man. Then you're up for it. Not really, dog. Shit, I respect gravity. Oh, I knew you were a pussy. Come on. It's safe, I promise you. Safer than driving a car. The only way it's safer is if you drive a car out of a fucking airplane. Come on, let's go. Jasne. Już się boję, ale okej. Mogę ci zajebać? Here comes my pilot! Let's next level this shit! Yo, Jeff! You wanna take a bit longer next time, dude? Fuck, I gotta learn how to say no. Już mogę skoczyć. Ale nie wyląduję, póki nie odejdę. Ja pierdolę. No, zobaczymy, z czym się to je. Here's a headset to keep in touch with the Dominator, and a parachute to stop you from dying. All aboard? Okay, Jeff, round two, set her up. Roger that, buddy. You sure you're okay? That last one was in fucking sane. Dude, how crazy was that? I was dropping like a dot-com stock in late 2000. Cat out of the window. Tell me you got it, please. Tell me you got it. We gotta upload that shit right now. Sorry. Keep you in the shot. I thought you'd trap for sure. Oh man, I
Jasne. Oh, totally present in the moment. Like for a few seconds, I saw everything and it all made sense. You know what I mean? Like everything. Shit. Co za pojem? Virgin in the drop zone. I'm in the hole. Co za pojeb. Serio. Franklin w filozofii jest w sensie z mniej pojebany niż z tym gościu. Jestem ciekaw, co jeszcze takiego ciekawego powie. Co kurwa? Aha, nie chciałem tego wiedzieć. Okej. Chyba gościu, już zgarnąłeś mnie ze ścieżki do helikoptera i ty się jeszcze na mnie drzesz, że ja nie znam twoich kurwa synonimów różnych słów. No. To samo bym chciał cię zapytać, Franki. Co my tu kurwa robimy? Czemu gadałeś z psem, który ci to spakował? Dobra, już nic więcej nie mówią, to możemy pominąć chyba dalej tą drogę. Okay. This the sky, dude! Oh shit! Yeah, baby! Woo! We're docking on that summit! Rigs are all be slamming home! What? Stop talking in pussy metaphors! Don't you see the bikes yet? Bikes? You didn't mention no fucking bikes! No, nie wspomniał. A ty wypuściłeś, idioto, ale okej. This shit is insane! Here we go! Dobra, ja tu nie wyceluję, ja muszę się nakręcić. Trochę i ze spadochronem skakają, no online, powinno być okej. No nie, nie wykręcę tu. Hey, so about that training. High five, hello, big man. Powiedzmy, że to było zaplanowane. Dobra, bierzemy żółty rowerek. Yo,
pierdolę, serio. Hey, trying to start the party without me? Okay. Szybciej. Last one down the mountain by the protein shakes. That's what I'm talking about. Commit. Whoa, gnarly stretch here. Don't bonk it. Kurwa, stary. Ścigam się z tobą, ile wlezie, no. Nie moja wina, że Franklin tak wolno jedzie. Franklin. Nie! Jeszcze muszę się wrócić do punktu. Ja pierdolę, serio. Bo nie wyrobiłem i spadłem w dół. Ale co mi się tu... A tym, tym... Kapslokiem, kurwa, od kiedy się kapslokiem przyspiesza? Jeszcze zaraz wyjdzie, że go naprawdę wyprzedzę. Bo chyba odkryłem przycisk, który odpowiada za szybszą jazdę. Rower za kilkanaście patoli i mam go zajeździć. Chuja, nie hamuj. Ciekawe, czy da się z nim wygrać. Stary, co ty do mnie pierdolisz? Kurwa, wymyśliłeś sobie tak z dupy wycieczkę taką. To nie jest najbardziej odjechany dzień mojego życia, idioto. Ale okej. Ja nie wiem, co ja bym musiał zrobić, żeby go wyprzedzić teraz. Bo mi żaden sprint nie działa. O, teraz sobie jeszcze się wyjebałem. O. Jest! Wyprzedziłem cię. Ja pierdolę, na ostatniej chwili cię wyprzedziłem. Even pushing it. Whatever, bro. I know this bike. I know this body. I was operating at the perimeter of my parameters, and you were being reckless. And now you're having a whinge. A what? Listen, meet me by the airport when you're grown up here, all right? Co za powiew. Się zamiast auta zostaliśmy z rowerem. Dobra, tak. I... Rol? Przepraszam bardzo, najemni dziwacy. Nie przeleciałem 2 sekund w powietrzu podczas wyścigu rowerowego. Aha. Okej, no to było co najmniej dziwne, ale chociaż tutaj mapa mi się odkryła. No mapę też będę musiał odkryć tu wszystko. Zdobyć osiągnięcie, ale najpierw... Gdzie jesteśmy? Jesteśmy tu. Nie chce mi się, kurwa, jechać gdzieś. Tutaj jest najbliższa droga. Może spróbuję tam dojechać. Aha. Swing jest na tym, pod kapslokiem na rowerze. Aż dziwne, ale okej. Okay. Dobra, jaki samochód, ten może być. Wołam z auta. Dziękuję.
Tak, i teraz mnie goni policja jeszcze. Tak, zaraz zawrotka za mną. No cóż, zobaczymy co z tego wyjdzie wszystkiego. W ogóle gdzie ja jadę teraz? Gdzie ja chcę jechać? Lewina mi się przydało. Ale równie dobrze, mogę. Nie mogę, bo mnie policja goni. To już jest... No dobra, fajne. Ma dobre swoje plusy to zabezpieczenie. Nie ten przycisk, myślałem, że odpalam moc specjalną Franklina, a ja odpaliłem kurwa wyjście z samochodu. No już ogarnij się. Gdzie jesteśmy? Sandy Shores, jeszcze dalej. No nie, dziękuję. Franklin taki tu sam. Lecę na Trevora. On będzie gdzieś w mieście. A nie, on będzie u siebie. Ciekawe co u Trevora w szczepie. Chyba właśnie przerwaliśmy mu czymś. Czymś ciekawym. Ale kurwa w takim kiblu. Trevor, jesteś pojebany. W sumie, co my tutaj mamy? Tu jest jakiś nieznajomy i dziwak obok. Tu jest drugi. Ale przydałoby się misję główną robić. Ron. Co to za nieznajomy i dziwak jest tu obok? Bodajże to jest chyba Klitus? Czy jak on tam się nazywał, to tak strzela? Coś takiego mi się kojarzy? A, to jest on. Siema, Klitus. Hey, bud. What you do? Nothing. What you up to, Klitus? Hunting. Hunting what? Retirees? Nah, just stuff. Windows, antenna, tires, vermin. Ah, so that was you. Tis the season for it. I don't give a shit about no season. Oh, good, huh? Don't let the regulations get you down. That's what I'm saying. Hey, you want to come hunting with me? No, man, yeah. Real neighborly of you? Hell, why not? All right, then. Up here with you. Ja bym mu nie dawał Klitus swojej broni. I got just a thing. Let's raise some hell, neighbor. Oh, I'm in. I'll introduce you to one of my all-time favorite pastimes. You're gonna love this. I? Okay. You see them three big satellite dishes? A decent shot and they'll go down easier than a whore's drawers. You're a real pillar of the community. Mm-hmm. Half the folks in this town would sell their own mother, and most of the other half already did. Screw them. Yeah, that's it. Give them hell. Sure, another one. Boom! Didn't I tell you this would be more fun than a barrel full of pussies? Trochę. Ooh, you're a classic. Proszę, fajnie jest posłuchać spukawki. No denying that. Now drive us up to that abandoned motel. I got an even better idea. No, to ciekawe jaki. Opuszczonym motelu. Dobra, bierzemy to auto Klitusa. Wsiadaj. You've got way too much time on your hands. No trochę. This is just a bit of foolery. I've been busier than hell with the real hunting. The money and wild organic meat these days, you wouldn't believe. Them hipsters will give you their parents' last dime for it. It's gotten so I can't even keep up with the demand no more. All this eat local, small batch, farm to table bullshit. Okay. I could maybe use another pair of hands if I can get you up to snuff. Ah, polowanie. You keep on criticizing my shooting, you'll be starring in a snuff with that rifle. W sumie polowania też będą fajne, z tego co pamiętam. No jestem i co? Here we are.
No dobra, i na górę. I bet you never shut out the tires on a car before. Oh, you'd be surprised. Well, let's see what you got then. Ain't you gonna shoot anything, Cletus? Nah, I do this all the time, and I want to see how you deal with a moving target. No, będzie ciężko. Ja mam tu stąd celować, czy skąd? Gdzie ty jesteś? This is perfect right here. Pick a car and shoot a tire. Good, plain, old-fashioned fun. That's it. Dobra, gdzie klasa zestrzelona? Jeden, drugi. That was some damn fine shooting, Trevor. Widzisz? Let's change it up. Come on, follow me. Dobra, gdzie teraz? Gdzie teraz? Ty nie możesz. Most popular guys in town. Am I glad I ran into you? Ain't nowhere near this fun being antisocial on your own. Whatever cranks a tractor, I say. What's up next on the hillbilly anarchist agenda? Ever shot anything with a face? Actually, let me ask it again. Ever shot anything with a face on four legs? Now, Cletus, it's important you realize I'm a man plagued by vicious rumors. Fine. Let's head for the roof. I seen some coyotes hanging around down by the road. Czyli w końcu polowanie. Real neighborly of us to get rid of a couple. And we are nothing if not neighborly. No, ale tylko trzeba zaczekaj na niego. No chodź. I have three speeds. On, off, and don't push your luck. Dobra, Kitus, mów co robić. Don't aim at something you ain't prepared to kill. Alright, I see him. Looks like we got two packs of coyotes down there. Take a few of them out and the rest should scatter. Don't get your panties in a wad now. Ha! Sing to me now, song dog, and a hellfire! That should do it. Nicely done. Only in Sandy Shores. I reckon you should tag along next time I go hunting out at Polito Bay. I'll show you how to bag an elk. Okay. Why not? All right, gotta go. I'll send you a text when I'm about. Pewnie zastrzelić dwa koloty na ten. A zaś się sprawdzi, co to jest. Znajomi biwacy. Tam dwa koloty za jednym strzałem. W sumie mogę to powtórzyć na szybko. Hey bud, what you do? Dobra, raz. I got just a thing. Let's raise some hell, neighbor. Oh, I'm in. I'll introduce you to one of my all-time favorite pastimes. You're gonna love this. Okay, you see them three big satellite dishes? A decent shot and they'll go down easier than a whore's drawers. You're a real pillar of the community. Half the folks in this town would sell their own mother, and most of the other half already dead. Kastenki ciągle? No, ma, jest. Raz. Yeah, that's it. Give him hell. Shoot another one. Dwa. No more reality. Trzy. Dwa, trzy są. Didn't I tell you this would be more fun than a barrel full of pussies? Ooh, you're a classy day, Cletus. No denying that. Aż hop do auta. Drive us up to that abandoned motel. I got an even better idea. Ain't she a beauty? Drive like a dream. Siadaj, jedziemy. Teraz do motelu zestrzelić opony i na końcu kojoty. Wiesz, w sumie coś się uda. What now? Yeah, go easy on her. Jestem ostrożny. You've got way too much time on your hands. Nah, this is just a bit of foolery. I've been busier than hell with the real... Ah, careful! This is a $4,000 vehicle. No, bardzo duże, jak za cztery patole. Careful, I ain't got insurance. Dobra, już możemy wysiąść. Here we are. Teraz hop tu. Strzelamy w opony na końcu kojoty. O właśnie, Litus.
perfect right here. Pick a car and shoot a tire. Good plain old fishing fun. Ain't you gonna use the rifle I gave you? That ain't the weapon for this, believe me. That's it, beauty. And again, Trevor. Nice. Go on, one more. Dobra, jeszcze jedno auto. Niech się jakieś pojawi na horyzoncie. Dobra, mam tu. Jest. Ty, nawet 4 się udało. That was some damn fine soup. Right, let's change it up. Come on, follow me. Już wiem, gdzie lecieć. Niestety trzeba będzie za nim czekać. Bo on idzie strasznie wolno. Gorzej będzie ustawić te kojoty tak, żeby je zestrzelić dwa na raz. Ale może się uda od razu to zrobić. Bez powtarzania kolejny raz. O, tu idealnie się zrobiły. W tym miejscu, tu. Da się to zrobić, tylko trzeba się odpowiednio ustawić. Titus. Titus powoli idzie. Ciekawe, czy te zbiorniki by wybuchły. Chociaż w sumie chyba już dawno wybuchły, bo tutaj jest tak zniszczone to wszystko. Idziesz. No idzie w końcu. To właśnie na ten dach szybciej. Chyba jak on szybko wolno chodzi. Dobra, w końcu jest na tym dachu. Looks like we got two packs of coyotes down there. Take a few of them out and the rest should scatter. Two for one! You're even saving on bullets now. Dropped it like a bad habit. I think you got one more in you, Trevor. Jeszcze jednego. Ten biegnie gdzieś tu. Dobra, są trzy. That should do it. Nicely done. I reckon you should tag along next time I go hunting. Dobra, już, dobra. Dobra, wszystko ok. Pogadaj sobie. Dobra, nowy kontakt Titus. Jest złoto. Pyk, pyk. Błędny sygnał, 2 za 1. Dobrze, że tu nie trzeba było więcej celności mieć. Tak, tylko teraz wczytać tryb fabularny znowu. Dobra, patrzymy sobie gdzie dalej. Możemy albo zrobić nieznajomego i dziwaka tu. Albo rzeźnie tu i nie korci szczerze zrobić tu, potem pojechać tu i na końcu tu. Tak, żeby skończyć poboczniaki u Trevora. Da się tu? Da się tu. Trevorowi nic nie będzie. Oczywiście samochodu nie ma. A nie, Klitusa auto zostało. To Vites. Jedziemy autem Klitusa. To trzeba najpierw dolecieć do niego. Trevor się chociaż umyje w końcu w takim czasie. Dobra. Ciekawi mnie, co to jest, co to będzie tam. Aha, i takim sposobem... Ty może się uda? Jest, udało się wyjechać, a już myślałem, że się że zablokowałem samochód. To bugi jego. Ale jest git. No nie, nie będę przy tym, przy szeryfie strzelał. Praktycznie się można powiedzieć, że się udało. No to nie rozwaliło akurat. Czy to nie będzie ta babka od szukania tych ludzi? Chyba będzie ona. A, to jest ona. Dzień dobry. Przypadkiem ci płot rozwaliłem, bo nie mogłem zahamować.
Siema. There you are, handsome. Numa. How have you been? Oh, simply wonderful. And you? About the same. Somewhere stuck between joyful and peachy. Even in this world full of scum and detritus, it's only right that we all bear our share. Ain't that the truth? Take this poor wretch on the run, desperate, alone, about to learn the true meaning of suffering, all for a few thousand bucks. Think you can find him for me? Every man has his talent caught in the rigorous administration of justice. One of mine. That's why I love you, Trevor. I'll send you his file. Okay. Pozwolisz, że wezmę inny. Chociaż w sumie buggy fajnie się jeździ. Dobra, biorę buggy. Się szybciej po terenach jeździ. Kurde, kolejny nieznajomy iwak tutaj. A nie, dobra. Co jest tutaj? Aha, skok Franklina. Coś takiego, co jest coś takiego? Dobra. Na szybko do nich. O mariachi. Okej. Okay. Później się pobawimy to trochę nie zbiegów. Najpierw ja lecę tu. Zobaczyć co z tym się je. Czego trąbisz na mnie? No tak. Zapomniałem, że nie jestem Franklinem. Będę się przejedzie. Tu tak. No cóż. Czasami kaskaderem też być trzeba. A kilometry jeszcze. Daleko są. Ale na końcu się lejnie zrobi. No, kurde, wyszedł lightowy odcinek, a miało być tak. Misje główne, ale no dobra, to już następnym na 100% jakieś się zrobi. To pytanie jakie? Czy Trevora zaczyna, czy Franklina? Chyba wezmę tego i zacznę. Lol? Co to za busik tu z tyłu stoi? Dziwne, no tutaj tak z tyłu, za tym wszystkim? No dawaj, wierzę w ciebie, ogórku, że będziesz, no, miałeś siłę wyjechać. Ale nie, pneumatyki nie ma, nic nie ma, to czemu on tam stał taki schowany z tyłu? Jeżdżenie po tych terenach, kiedy leje deszcz, równa się z rozpierdalaniem wszystkiego. No to zobaczymy, czy nam ucieknie. Ale najpierw chcę zobaczyć tych mariaczy, co oni tu wymyślą. Swoją gwardię narodową. A tutaj skok kaskaderski jest do zrobienia. O ile go nie zrobiłem wcześniej, bo nie pamiętam. Dobra. Spierdalej. Widzisz, na dachu mi wylądowałeś. Kiflom? Halo, dzień dobry. Czego pani oczekuje ode mnie? Czekaj, gościu. O, ja na pewno nie będę tym busem kurwa jechał. Tylko wolę no inne auto. To woń z tego auta. Masz, zagonienie mnie. No. Tej laska. No pewnie. Siadaj. Love hitchhikers. Finally, a nice man.
thank you. I live out at Catfish View, Mount Gordo, by the lighthouse. It's very icy. Am I glad you came along? I was out hiking and got lost. I've been trying to flag down a car for over an hour. Why didn't you just call someone to come pick you up? I couldn't get a signal on my cell. And I don't really have anyone to call. Not since Mama passed. She was very hard on me. But how I loved her. Uh-huh. I have her hair in my backpack. Okay. Okay. What? The days get long out at that house all alone. I don't get many visitors anymore. Gardner used to come on Fridays till he got real sick and fell off that cliff. Folk. Jego urbiska. Well, you know how they like to talk. But now, it's just me. Living on soup. Soup I make from old soup. Soup after soup after soup. And I have to get out of there sometimes and clear my head. Those damn birds, always singing no matter how many times I poison them. Bird soup. Soup with bird. Birds with soup. To jest jakaś pojebana. Peace, but then morning comes and with it another... Dobra. Chcę ją zabić do altruistów, nie? Czyli tu, z kompletnie drugą stronę muszę jechać. Fresh hell. I come up here to escape cóż, them and they're still singing, taunting me. No, the house hasn't been the same since Mama. Chociaż w sumie gra. Fuck, nie da się tego zapisać teraz. Trudno. Altruistów pojedziesz i tyle. Have all the gentleman callers I want, like a real lady, sipping on tea on a porch. You know, I love. Aj, się gumę ją spakować, ja pierdolę, serio. You've got shoes, you've got feet, am I right? Hello? Flothy cloth ears, are you listening? You've nawet got nie shoes, chcę. You've got feet, am I right? No tak. I'm not gonna say you're wrong. No, but what tak. About shoes that look like I mean toe shoes. Yes, shoes that look like feet. That's what I just said. Shoes that look like feet. Jesteś shoes chora that na look głowę. Like feet. Feet that have shoes on them that are feet. Because you know you can buy those already. No, you can't, Mr. Silly Pants. How can you buy them already if I haven't made them already? Dummy dummy dum dums. I like you. You're silly. The gardener was silly. Okay. He got sick. Folk talk. You chyba zwariował przy tobie. Okay. Are you okay? Because this guy who picked me up the other week wasn't okay. He choked to death on his own hand. Okay. Jesteś chora. You're crazy. Crazy Maisie sit. Are you sure this is the right way? I just need to make a quick stop at a friend's place. I think you'll like them. Crazy Maisie sitting on a daisy. Well, what are you gonna do? Spank me? Shave me? Lock me in the cellar with a spider called Molly Foster? Dress me okay. up as a boy and make me drink through a little pink straw? Because you can. Mama oftentimes would. Don't eat your scars. Stop eating soil. Where's your pony, little girl? I'm Johnny now. The pony's dead. I hate you. I love you. Will you... I don't recognize any of this. Where are we? Don't worry. These mountains all start to look the same after. To prawda. I hate you. I love you. Will you be my daddy? Ona jest pierdolnięta psychicznie. This is why you don't pick up hitchhikers. Okay, I'm fine. Focus on the sunshine. Go to the garden. Pick them pretty flowers. I'm sorry. I didn't mean nothing. I get so anxious. Ever since Mama took Blanky away and burned him. Czyli jej matka była pierdolnięta? Jej matka była pierdolnięta i przez to ona jest pierdolnięta. Ruin everything, just like I did with that litter of puppies. I'll just be quiet. Yeah, maybe that's a good idea. Okej. Trevor, ty masz czasami szczęście. Dzień dobry. I heard you're interested in taking care of some lost travelers for a price. And so it is. So it is. Leave the body. Take the gold. Come on. Move. Move.
Twoje miejsce, twój psychiatryk. Są również twoi koledzy tam są. Okazja osiągnięcia padło. Jest jakaś droga. Bullshit. Się nie rozbić. Tak mi. Suma summarum, gdzie my jesteśmy? Mariachi są tu, tu jest rzeźnia. Dobra, do tych mariachi jesteś na szybko podjechać. Zobaczyć, czego oni chcą. Dobrze, że mam terenówkę. Oczywiście, co z tego, że mam terenówkę, jeżeli to się wszystko ślizga, bo jest błoto, bo padał deszcz. Trevor, nie jesteś Franklinem, jedź, jedź, nie, no i za późno. Jedź, jedź, jeszcze się wyrobisz, jeszcze się wyrobisz, skręcaj. Jak tu dojechać na tamtą górę? Tu? O nie, to był nadbłędy. Ale dobra, jest. Udało się na tą niższą drogę zjechać. To jest git. Teraz tylko dojechać do mariachi trupowozem. Nie wiem czemu, ale tamte mariachi mi się kojarzą. Kupi mariachi teraz, nie widzę. W tym symbolu. Dobra. 900 metrów. 10 points. Bye bye. Trevor, nie rozbij się, tylko tyle cię proszę. Ciekawe, co oni z nim tam zrobią, bo domyślać się można różne rzeczy. Nasza żona jest kobietą, a chyba bodajże co z nami faceci byli? Dzień dobry, mariachi. Hello. Park Rangers. Look at that! Yeah, put him up. Oh, it's you. What are you tak. Idiots up to, huh? My sister is ashamed of the Americi. It's predestined to be a war. Rusek walcząc o czyś Ameryki. Genocid i nazwać to wolą Bożą. Fella can't speak two words of English, but he knows this is the best country. Jesus. Hey. Hey, what's that? Illegals ruining the place. Come on, let's go! Let's go! Get in! Brachen. Jest tak wielka ironia poczyniona przez Rockstar, że Rusek walczy o wolność Ameryki. Where have you been on the wacky backy? You still got that stun gun? Oh, good man. Always prepared. O, tak się włącza światełka. Oh, the depth's all troll for 500 bucks. No, to prawda. If you'll forgive my use of Spanish, you do know what that means, right? You spout all this hippie nonsense, but I know you're a patriot, Trevor. I can just tell by looking at you. Nah, jasne. We had our eye on this fella for a while. Illegal farming, bartering of goods, deep into a shadow economy. Ooh, sounds like a real menace. So, what happens to these criminals after you apprehend them? Okay, get me in close so I can incapacitate him humanely. Jak chcę najpierw usłyszeć? I'm a proud park ranger, my friend, a trained security professional enjoying his time off. Well, and Joseph here, well, I ain't sure what he does for a living. You see, we're men, we don't talk about ourselves. We're two like-minded pro-Americans who met online, and that's all I need to know. Okay. Rusek będący pro-Amerykaninem. Adios, amigo! Hey, Civil Border Patrol! Keep your hands where I can see them! This is a citizen's arrest! Not you lunatics again! You're gonna kill me! Get in a vehicle now, sir! Dvigaj, dvigaj! Okay, okay! You better recognize, son! You show him, Trevor! Dobra, siadaj do auta. Siadaj do auta.
boys. Do fabryki cementu? For the cement factory. We got reports of more illegals working over there. Where are you taking me? This is a kidnapping. This is time for you to go home to Mexico, sir. What are you talking about? This is my home. I have my papers right here. Oh, yeah? Well, let me see that. No dobra, jeszcze na ten koniec tej gadaniny, no to wjeżdżamy tu. Kurwa, właśnie! Uciekają! Aha, uciekli, bo... Kurwa mać, nie wierzę. Dobra, trzeba ich gonić. Stawiaj auto, Trevor! No dawaj. I voted for Lawton, you freak. Well, you say anything, won't you, freak? Darn it, beauty. Dobra, jest. Civil border patrol. Run and I'll put you down again. You understand me? Ty tu, a ty tu. Ty aresztowan za przestępstwo przeciw demokracji. Zbrodnia przeciwko demokracji, jasne. What? Go car, go now. Okay. Szybciej, szybciej. Ja cię zastawię dwigać. Go, go, fucker, go. Take it easy, I'm going, I'm going. Siadaj do tego auta, dziadu. Trzeba jeszcze po tamtego pojechać. Dobra, Rusek, siadaj. Rusek siadł. To jeszcze ten. No. Do tyłu też się przydawnie, dobra. To gdzie was wysadzić? Well, good work, everyone. Thanks for the help, Trevor. You're a fine patriot. We'll take it from here. Aha. To nara. So I just get left here? We made Uncle Sam proud today. Kurwa mać. Dobra, moi drodzy, tylko jeszcze... Tak nie. Dobra, dzięki wszystkim za oglądanie, trzymajcie się do następnego odcinka, na razie, cześć.